mainan sama omku dari Hong Kong. Aku mau ini semuanya ada kayak gini. Aku pengen dapat yang ini. Oke, sekarang kita unboxing ya. Ya. Ayo kita buka. Tacak lah narik Ral. Adik mau ikut unboxing. Ayo. Sulit ya kayaknya ya. Agak sulit. Coba lihat. Ambil bawaan nih. Yang mana? Oh, ininya digunting dulu, Kak gunting Kak. Ini guys hasil pembukaanku. Tuh dapat apa aja? Pokoknya bungkusan pink-pink gitu. Nanti kita buka ya. Penasaran nggak sih? Nanti kita buka ya. Penasaran nggak sih? Oke, yuk dibuka itu. Ayo kita buka. Gimana itu? Dibuka. Kayak botol bentuknya. Susah. Ini. Karena mama namburi lah. Yang kecil dulu. Ingin apa? Ini ada banyak. Kamu pengen yang mana? Aku mau yang ini. Oke, ayo start kita buka. Banyak banget selasinya. Gimana itu? Gak tahu. Digeser gak bisa. Benerin Kak? Dibantuin sama papa aku. Aku pengen dapet yang gini. Wow. Biru-biru. Biru-biru. What? Biru-biru. Apa ini? Biru-biru. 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 Membiru. Mambur. Kok ngono buka emang? Iki loh. Iki lo satu, iki lo 1, 2, 3. Satu. Nomor satu. Dicepet. 1, 2, 3, 4. Yo dibuka 1, 2, 3. Iya benerin. Liatin sini. Ini kayak gini. Benerin. Gimana? Benerin dulu di bawah. Ke bawah. Ke bawah Ke liatin. bawah. Please. Lihat. Buka semua deh. Dibuka semua. Ini coba dibuka yang kecil-kecil. Aku dari Coba yang kecil-kecil dibuka. kecil. Kita coba buka yang ini guys. Ah, dapat apa itu? Coba lihat. Lihat dulu. Nih kayak gini. Oh iya, terus lagi yang lain kan masih ada. Mau yang ini dulu. Oke. Lebih tipis. Ayo dibuka. Terlalu susah. Wes hop. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini? Wow, bro. Yang lain, yuk yang lain. Sekarang paling besar. Ayo. Yuk kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Apa itu? Dapat ini.
Oh iya, itu sepatunya. Ayo lagi. Habis. Habis. Oke. Ini apa? Tungguin ya, nanti jadiannya apa. Dapat yang Ini. mana? Yang kayak Yang mana, Dizzy ya. Dek? Adekku. Mana yang dapat yang mana? Coba lihat. Kayaknya Dapat yang ini. Dizzy. Ya, mana itu? Bukan Mana? Dizzy, Dandi. Dandi. Oh, iya, Mana Dandi. diliatin ke aku? Oh ya, oke, dah. Ada. Jangan lupa. Bilang. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe dan like, komen dan share. Bye.